Okay, guys, it's your boy Majilil. From where? Oh, from. La nga kona na Boss G. King Tazane. Swin'we kumbe vitanisa kwini. Hi lava ku vulavula nyana mhaka ya xitori lexi xi nga ndleleni xa vukhamba byi hakeli part 4. Part 4 Boss G. Ya hi part 4 Maswilo xo endla lexiya mi nge xi dangerous ngopfu n'wina vonani guys, mina hi mina King Tazani, vito ra mina ra original va ni vitana Success wa ka Maluleke. So a hi kombela supporters ka n'wina, a hi kombela mi hi sapota na loko ku ri ku na swin'wana leswi mi twaku na ri mi nga kuma mi hi zame hi swona swo fanisana na timovha, mi nga hi zama hi timovha for ku hi ekta nyana for na loko mi kuma ku hi lava ku ya ekitela ka ndhawu nyana ye le kule nyana, mi nga hi zama mi cheka xitori xa hina mi cheka ku ri kahle kahle. Oh, mhaka ya xitori ne. Xitori loko mi xi lava ma nghena ka YouTube, vukhamba byi hakeli kusukela ka part 1, part 2, part 3. Mi ta swi vona ku na difference leswi swi ri kona ka part 1. The-mistake leti a ti ri kona ka part 1 ka part 2 a ti kona. Leti a ti ri kona ka part 2 ka part 3 a ti kona. So leti ti nga ka part 3 ka part 4 ti nge vi kona. That's why mi kuma ku ri ku na swilo leswi hi lavaka ku zamiwa hi swona swo fanisana na material yo yi tirhisa, ku nga va ti-material to hambanahambana. Swi tele ngopfu leswi mi nga hi pfunaka hi swona ku hi kota ku fikelela ku part 4 yi nga fani na part 3 liya ya hina, ku va na ku cinca. Ku na tiphati tin'wani guys hi kumeka hi kha hi nida swo fanisana na timovha for ku ya ekitela masayiti yan'wana or ku ekitela masayiti yan'wana. Okay, hi ekita hi mhaka ya vugevenga. Okay, hi fanele hi ekita hi ku hi teka movha kunene, Ya hijack. hi hijack hi kha hi vonaka ku okay movha leyiwa hi liya va nga yi teka, so a hi koti ku ekita hi ndlela yaleyo because swi le kule na hina swa timovha. So a hi kombela ku loko ku va na lava va swi tsakelaka ku hi phusha va nga hi phusha, swi tele ngopfu va nga hi pfunaka hi swona. Na tikhamera letiya to haha va nga hi zama loko ku ri ku liya yo fana na xinyenyani liya. Va swi vitana drone. Ya Boss G va ringeta ku vula ku mi nga hi zama hi drone, camera ta dangerous na letiya to kota ku vona xi xa le ndzeni ka munhu mbale xikipa so mi nga hi zama. Va nga hi zama swi tele ngopfu leswi hi lavaka ku pfuniwa hi swona ka vanhu. Swin'wana kun'wana a hi koti ku fikelela hi mhaka ku supporters liya a hi fanele hi ri na yona a hi na yona wa vona. So loko vo ya va cheka switoritori leswiya swa hina a swi nge endleki na swi tiva ku wa dlaya hi majelele va nga navela ku pfuna. So ya khamba byi hakeli part 1 yi available ka YouTube, khamba byi hakeli part 2 yi available ka YouTube, khamba byi hakeli part 3 liya yi best liya. A ni fake ni swi vitana so kahle kahle dikhamba a dyi hakeli part 3. i dikhamba Ya i dikhamba leti a dyi hakeli part 3 di kona ka YouTube na mi ni koho. Ni koho a ni ri na fro la Boss G a mi ri na fro n'we. a ni ri singile ku ri kahle ni singile life, ni singile na le xitorini ku ri ya hi ndlela yaleyo. Mi singila hi ta swi vula. Okay guys, but Boss G if mi tsakela ku hi pfuna nambara ta mina 079 598 7581. Ni nga yi engeta nakambe mara ni sure ma twa hinkwenu mi to tlherisela video a handle a hi le moyeni phela la. Na kumeka ka Facebook Malume Majilili. Swi ta hi ku hi lava ku text-a mani ma vo na lavan'wana va nga kona switorini wa va text-a, and then if hi voni nga ri a wu lava ku text-a munhu ka hina hinkwenu wa ya ka page ra hina ni nge ku byeli ku ri control ya mani. If ka hi search ku Undefeated Media ri na 19k followers, ya ho fika hi follow na wehe kwalaha ivi i byela ku ehleketa kwalaho ku hi pfunapfuneni. Na loko u lava ku actor guys kombe na ti-actors. Ya ma vo majelele yaliya ya ti-actors ya.
loko la ku actor hi text ni tshama ni ri available futhi mina. Tihlanganiseni na hina loko mi kuma ku mina nyiko mi la ta yi humelerisa a handle, fikani hi ta actelana tatana plus Thazani ma swi tiva ku ha ku tshama ku ri Thazana ni ri So guys, mi la leswiya swo hi mina King Thazani Anzai Royal mina Anzai Mahai a ni dyi mandza tshama xitirekeni xa le pavementeni. okay guys, mi nga rivali ka loko mi lava ku actor van'wana mo tihlanganisa na mina, mo tihlanganisa na mina, mi nga hlanganisa na Boss G na van'wana lava actaka lava ta mi gaya information, but ka mina hi vheta hi burisana ku hi swi ndisa ku yini swa act. Na loko va nga ku kumi laha ka nambara leyi ya wena ni ta kombela ku va hlayela na mina ku tiva 32 072 20 670 16 072 20 670 16. Mi ta kuma majelele, mi ta kuma mina na van'wana. Yeah guys, hamnida na hina ku mi ta actor ma vona, and ni sure ku vo tala ma swi lava mo nyuma. Phela na mina Boss G ya swi lava ku tikuma yi ri na nsatinyana na yona. Okay guys, na n'wina vaxisati mi kombela ngopfu a hi endli leswiya swo loko se hi heta ku actor hi mi gangisa if mi na munhu ha mi respect loko mi na ko va ku wa boheka ku khoma thanga loko mi kuma ku hi le ku acteni and mi kuma ku hi ri khome hi mistake. So guys, na n'wina ti-female actors ma hlanganisa na hina a hi rip hina, a hi rip ku ripa lebyiya. swo rip swa mo YouTube. Yeah guys, I can see it. Eyo